sogonorongani ketal video tini yang mon suka salbo habya ba wati wai tongodo engke omni bagai ang kaisa plastik ando bara kabang tongo ga bara rongna ang dorora bai fulu kana Colgate tonjak rapan hati ang mon suka phaidi ge abono raplai dai seng tabo kodol rong koi bang khana plastik bara ngai tong bai khamo adang badang kabo rongna ang rapnai Colgate tonjak nai kaisa gurui gui donga sinro pai ke to pai mano hai pano jora manya bazar thangka bo muitu manya abri bagai ke obono rap siwan hane ang wansuka faide hike measurement khlai pai lege nai dol rok oro 5.5 feet kina ka ang ke om hai ke mamang ang rab iko dol rok ang oro 10 ta wear cut khaina kha ke cut khai mani yakor tabuk to o green color bai na ang rabi tolani ki borok snamnai tolani ta ke haidi amo add khlai pai lege na angabo o add khai pai ang no phunu siwana amo design ganang khlaina hani ang sugui dongo gena ro na kisa siki manan hani ang khayo haidi ge amo bini green color bai no ang rabi thanai ko green color bai kino dol rok nai tong be mo hai kino pai sajora ko dol rok kaisa basic note khlai thangka ke omo o 10 ta kreida rajak a 10 ta rajak nang o jaga jotono add khai pai nai aboni yagolang nong no phunu phiwana bugui bang khana rok ang abo 10 ta jogon add khai pai kha geyang go bahai no sakao 3 ta yang 3 ta tolao 3 ta ke ang abo kira bai thanai rong nai tong di dol rok ke ang abo rawi pe mani yagolang nong no haina hai phunu phiwana iko abo ang rawi pai kha o je rajak tongmani abo rokno ang add khai ribai kha hingke tabuk dol rok ang puila abono running khe rabi pai kha do hingke tabo manjui pai oro ta kwsaro join khai bai ang oro ni simi rabi tongo puila hingke ang abo rabi pai gira kha norok ani video rogo nukha na running bai ke rab oro bo sem abo hai ke no rabi tongo ang hingke omo hai ke mangno ang rabi thangnai do hingke pura guyui ta iko omo hai hingke tonga ta yang ang pura guyui ang rabi thangbai nai tabuk ngake omo hai ke mang yang go tola o rab gra nai ke kwsaro ngake ang design khlai nai omo hai ke no
Kodo dol rok nukui mankana tabuk borok o jaga o malai tongkha hingke tabo jaga join khaina bagui ang o tik khlainai omono kisa tola rohoroi tei ayang o omono saka rohoroi oro swgui yam hingke rwnai hingke omono hingka khe o bisingtiki ayang o soton keno bo wngoi thanga tongo o jaga join rijagui thango ta hingke dol rok no bo haike no khlai di hingke baksa hingke oro join khlaiya haino suja running rabui thango to hingke angkhe amo haike khlaio ba norok no bono funogo ta angkhe amo haike khlaio hinai hingke norok bo haike no khlai di hingke o mothor jakmani rok ni kisa kosto ongo oro hingka khe running o hingke ta hingke borok no tik khlai ribaini ang tabuk tik khai rabui thanai omo haike koyang tongkho ayang saka o tei duita rabui ang ayangui design khlainai norok nai tongdi dol rok haike no dol rok rambai kha ang tola o chaita rabkha hingke tabuk oro design ni bagui ang rabui thangnai do hingke omo thaiching ko running rabani oro tabo ang cut khlaiui obono swkang swrui paigiranai hingke aboni yagulo o jaga o je design khlainani himani aborok no khlainai ko oro ang tabo cut khlaiui ayang bisingo obono swrui paigiranai ulo hingka khe obo lok sai paikha hingka khe toyangui thangnai bwla hingke omoni bagui tabuk no obono swgui glang thangnai ulo hingke yak mahani angui togyang ta hingke omoni bagui tabuk no swgui glangnai tei dol rok omo tabuk paikha hingka khe o sakani oro ang design khlainai norok nai tongdi omo haike no payasa jora iko omsuk hingke sapan case rok khlai mano do iko omo haike ta je swrjaknai tongmani rok no tabuk no swgui glang thangbai nai dol rok tabo ang bo swgui ribaikha hingke o jaga o tabuk design bahaike khlai hingka khe norok no funugano ang design khlainani bagui jesa fano nai mano duita omo haike ang khe o duita ni simi rabui thangranai basic note khlai ta oro kwnai no kwni khlaiui o jaga o rabui thangnai ang nai tongdi dol rok nai tongkha hingke norok bujui manano omo haike no hingke iko kaisa to paikha hingke tei kaisa je duita borok kwni tongoi tong omono no rabui thangranai ulo hingka khe kaisa wear no nawui running rabui thangnai dol rok omo haike ma ang khlai thangnai do je tongsak o jaga o wear tongmani omo je kwni oborok no nawui basic note khlaiui omo haike no rabui thanai ang pura iko kaisa to baigra kha omo basic note khlaibai hingke tabuk ang yellow color bai iko o color bai rabui thangnai ko o jaga o ang green rwna muchungmani haino green kwrwi kha do hingke tei kisa se tongso mani bagui omono rwgui ang rabui thangsinai iko jesa fano nadi norok bo dol rok jesa fano kaisa nawui a jaga ni simi running rabui thani hingke chawui thango bo iko angkhe o jaga ni simi rabui tongo iko omo haike jora rabui thangnai nai tongdi dol rok nai tongkhe norok bujui manano ko
oro kuno korana gori oro sung sasingo je basic note khlai rami da amo haikeno je tongmani sakao rabi thangnai haikeno bo oro kom haingri chawai thangwa tanai thokngri khumhai chikin thasungri janta kom haikeno designing thangwa ko je tongmani oro ngom haikeno gori oi rabi thangnai oro phaika angga bai join khayaba hunni ang norong phunogrokmano norong nai tongdi iko dolrok ang bo running rabi phaika ko oro ang join reka oro tangke join reka ke sung pila ko join ni ta tolao running gong ke yam haikeno sem oro bo amo haikeno ko manjui ro ta ke oro kuno korona ni green ke ang oro phunogoi malia ke haikeno norok confuse tangdi ko tolao sung rabi da amo haikeno o jaga bo join khairio ke buji ang norok oro video bar naidi ke kodol rok amo haikeno ang yang po rabi thangnai jo amo hai khlaina ni bageng ke o phakngai tongida o phakngai tongmani o sakani no duita sung nawoi basic note iko amo hai ke khlai thangona iko basic note amo hai ke ta kodol rok amo hai ke no te kaisa khlainai ke norok khlaina mo sungke to kolok khlaina mo sungke te bo khlai mano ang ke o jaga o duita se khlainai ko amo po sem amo hai ke no khlai thanai ke taisa saka o hingke running yellow bai rabi thangona ta ke dolrok no nai tongdi hai ke no ge kodol rok ang tabugo no rabi paikha ge thaisingo sungje rapani yellow color bai ambani sung tabuk running rabi thangonai ko oro design khlaina ni bagi ta ge komo haikeno rabi thangnai oro kuno confuse kri no ge ang kha khayo no buji baikena hanai ge ang obuta se phuno blaka kino roko haikeno nai tongdi kodol rok hayang no oro phunogana thaisingo tolao ra phruo o jaga o bai ke sigamo norok nungkyana ke o jaga hai phunogoi phiwano omo ang video di sajaka ke ko jaga o norok nailai sri je bujimani ko omo haikeno sem o jaga kuno korona ni kre ko omo tolao bang omo haikeno siguda ke ko tabugo jaga o rawi de disne kodol rok ang oro tabu rai rekha ke ko je shitra ngi tengi da rong nong ge sodonai thas khai ri bai ta hangke tabu ha ke ko sujai ya kare jang ko rong nong ge ang ta sugri nai je sujai mai tongmani aro rogono sugri nai ke dol rong no rok ma he sugdi ko nai thoki se haja tabu hai sung sakao raplai jawnai ko haike on je phaknya da phakni sakao mang sung rabai thanai design khlaina ni ke to dol rok keno rok pamu moi jona rakdi ke dol rok norok buji ma khanani angkha khayo ke oboto asuk phunok laka ke sakao rapani angno phunogana sakani simita ke norok mo bahai jaga comment o kai saladi nara nai thok jaka bahai jaka ko angke kapai hajing jaki tong ni angoro sai tong do do kapai hengi tong ni da ni angoro sai tong
Game ni kang haji sama tahu sangra pani kapai haido ke amo hayeng zari dong kada ke oman bagai kapai hayeng di dong zakata ngom belai keno rong benam hayeng zaka komen kai sadi iko tasung itu kamera ke tam zari kala halka ang thang ke iko dorok huzar te dorok buchika tai norok bo rabai nai biang hai keno try khai nai di khai ke semano hingke komen khai sadi dodol rok norok bhuzar te shiki manka hingke iko dodol rok tabuk saka wongke yellow color banyo rabai thanai yango pura kondol rok yellow color no duita rabnai iko tabuk hingke hayeng tongkha iko te kisa tongkho amrong no rabai bai ang funugan dol rok no iko dol rok ang bo rabai bai kang go sukjangnai tongmani rok no ang sugri bisine iko je sukjangnai tongmani rok no ang jotono sugri bai sinai ta iko sugri payment level no funuki wan dol iko dol rok ang bo sugri pai khedo kaisa bat khai ang sugui ri rohorka obono hongke bisingo rokha omo hai kinaro sakao ang belai naithokjak ongkhe bodam hai naithokjak comment kai sadi odulano ang belai kheno naithokjak iko aborok no sugbai rawai ri bai kheto oro hongke iko o jaga tamsini colour oinok ni thang iko langga bwsa hai keba kasleng hai mano obono duita dol rok ang khemono belai kheno queue rongjak naithokjak suka langga bwsa haingjaka hingke tai kasleng rok tai ko apti haingjaka ni oro side o belai kheno naithokjak suka hingke tabuk hingke tamo khlainani hingke bini kisa budu khlai rinai budu khlai baikhe hingke pas paiketa abo hingke budu khlainani bagui iko ang bwsuk fitna hingke iko sikera nane norok bo sikera nadi dol rok nangkhe tesa kolok pannai mano ta kolok khlainani hingke angkhe sikera nawai abono rabai thanai budu to rabnani norok jotono rungo haibano bagsa rwngni bagui hingke iko ang oro o budu ramani bo ri rekha ta hingke norok nai di obono bahai ke paya sukjara rabkha bahai ke pairi rabkha omo norok nai di iko ang yango tinta khlaiui lekhaui homan ke ang oro buduk no asugri rekha ta hingke dolong nai di norok.
Finally dol rok bahing sakna rok comment kaisa di subscribe te like haini tapok di jotono no hambai.